semini bangcwele. Sekuthatha abakhulu besengulisile ukuvula kwami bangcwele inkonzo. Ukubulisa nje abangakhange babe khona ngela xesha. Ukubulisa ibranch yaseCrayfondini bathandekayo. Ukubulisa ibranch yaseDarulu. Ukubulisa ibranch yaseKhayelitsha. Ukubulisa ibranch yaseMfuleni. Bangcwele. Bonke bangekhoyo zilaleli bathandekayo babulisa kuba belapha. Bonke igama lenkosi bangcwele. Bathandekayo ngoku siyedlulela bathandekayo. Inkonzo ibingenile kwahlanjululwa bangcwele. Ya emveni kokuba kuhlanjululwe umzalwane kwakhutshwa izinto nguYesu wangena ngokwakho uYesu wafika wenza umsebenzi. Sachaza ke ngoku ukuthi uYesu wenze ntoni. Yintoni le nto ibangela uba ndiphathe iBhayibhile okanye yintoni ibangela uba ndibe ngumzalwane. Bangcwele ubuzalwane ayikokuphuma phaa endlini akho uzapha enkonzweni. Egameni lenkosi bangcwele unexanduva xa ungumzalwane. Malibonke igama lenkosi. Ayikhona into uba sibe sigida apha kanti sigida namadimoni. Sigida nabantu abacwaye inhliziyo ezinenhlambululo. Malibonke igama lenkosi bangcwele. Haleluya. Ilizwi lenkosi xa lithethile kuwe mzalwane thobeka ube ngumntana. Ungabi indoda ungabuzazi uba ungubani. Bangumntana kaThixo. Le kwakhiwa komzalwane bangcwele asiyonto incinci nguThixo. Lilizwi lenkosi elithe lasebenza kuwe bathandekayo lawenza umsebenzi kuwe. Emveni koko ilizwi likaThixo likwakhile umntu lakhupha umntu ngaphakathi. Lahlala lafaka umntana thobeke abe ngumntana kaThixo. Malibonke yile nto bangcwele athi amadimoni selefikile adakase endlini kaThixo azenzele unokuthanda ngoba umoya oyingcwele bazalwaneni awukho. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Somhlonga abantu. Jesus. Hayi bangcwele masingayivumeli into yokuqhalwa ngamadimoni. Kalo sivume uYesu ophilayo. Haleluya. Uzwe uYesu bangcwele akhele ukulungisa kuthi. Kwakhe kumsebenzi kuthi. Ngoba le uYesu bangcwele umsebenzi wokulunga kuye umuntu bangcwele. Uphuma ikakade lo muntu emntwini. Uhlale uYesu bangcwele umsebenzi. Yonke lento bangcwele sithanda singathandi. Isinyanzelisa imeko yoba masibelapha endlini kaThixo ngoba sinento esikhupha ezindlini zethu. Siyeke ingxaki zethu bangcwele sizithanda. Sizapha endlini kaThixo ngoba siyazi into yokokuba samkela uYesu. Wafika uYesu ukuthi bangcwele wangumsebenzi saphinda sangumsebenzi wakho uYesu. Haleluya. Amen. Siyabonga. Yabona le ndlu ingagcwelanga. Siyabulela. Yaba yilo. Jesus. Yaba yilo kokuthesa. Siyashumayela. Nkosi. Beza abantu. Amen. Amen. Bafika abantu begula. Haleluya. Jesus. Kanti abanye bashumayela ifive ebantwini. Ngiyadeva. Amen. Ngiyadeva. Lenda ifive. Amen. Yayivenda ifive. Amen. Amen. Yazi ukushumayela ifive. Ukubulala umphefumulo womntakaThixo phakathi. Jesus. Athi selapha abulaleke ngenxa yakho. Yo. Malibonke igama lenkosi. Amen. Lelo xesha usindwa iBhayibhile lelo xesha. Yo. Amen. Amen. Malibonke igama lenkosi. Jesus. Kube endlini uphethe iBhayibhile uyakholwa umuntu Yesu ongaka. Bafika abantwana bakaThixo begula kodwa bangaphili ngenxa yakho. Malibonke igama lenkosi. Ubona ke inhlambululo ke ziyathanda uyenza. Yawusinda nomhlangano. Haleluya. Yawusinda umhlangano bangcwele. Amen. Okanye mhlawumbe ungacimba into yoba mhlawumbe hayi kanti ufana kube vule inkonzo inhlambululo ipha kuye kanti inhlambululo ilapha kuwe. Amen. Malibonke igama lenkosi. Umhlangano ube phansi bangcwele babe abanye abantwana bakaThixo bewuva umhlangano bewunyusa bewenza ukhona wena apha endlini kaThixo ezinto kuthiwa zizise ke kuphungulwe lenhliziyo yakho ixabileyo awuzizisi wena. Delete man overloaded man. Overloaded. Delete message. Oh. Sikhona message bangcwele
ungakhiyo kakusidelete kawusiyeke usibukela ezo bangumale kungena imali kawukumamele nale message ilungileyo delete ezemali kumamele le ilungileyo imessage haleluya bangcwele Jesus ameni kaYesu bathandekayo bangcwele masazi basimuxanduva xa ubathandekayo ungaphikaphi Nkosi yazi uphikapha kuthini kuba nobungqina bangcwele haleluya awusoze ubungqina kube khona kungakhange uqala uhlambulule malibonke igama lenkosi uqale kukhutshwa izinto nguYesu sakubemba ukholwa uYesu abe nendawo ukuhlala apha haleluya azokwazi ke ngokukhupha lamacilikisho emibonweni azokwazi bathandeka ukhupha izinto amadimoni apha kuwe qale ke ngokuzophakama isitulo ke bathandeka uzomapha kule ndawo uzobulela uYesu bencedile malibonke igama lenkosi bathanda silinganisi ayasilinganisa asithi hayi uthi umama umanje wathi umama umanje ithini kuwe lento isebenza njani kuwe lento malibo asikho semthandazweni bangcwele apha sikuYesu bangcwele malibonke igama lenkosi wonke emphadlweni bakaThixo ndiyabulela ndiyaxolisa manje nakwezinye inhliziyo ke ezingayithatheli intweni lodwa siqhubeke yazi basi zikhona izikhubeki haleluya haleluya zikhona izikhubeki Jesus kaloku lo umoya thina samamkelayo Jesus awunawukhatha thina ukuthi ungathandazi ungabambi inkonzo inkonzo yangolwesibini iyakubhuda inkonzo yangolwesihlanu iyakubhuda inkonzo yangecawa iyakubhuda uphinde uba uzawuqhatha thina xa sime kule ndawo thina siyakubona thina uba wena ungusihamba nje abevangelini wena ungusihamba nje eyona nto mhlawumbi okanye oyizelayo uxolo ndathi xa atsho kuwe ndiyakwazi oyona nto oyizelayo uyana uyizela into yoba uzobetha ikeyboard okanye wena into oyizelayo uzela uba wena mawube unelizwe elimnandi lokuhlabela kanti ngalo lonke elo xesha unyukunyuku sisona bantwini mabonke igama lenkosi umzalwane bathandekayo akayibethi ikeyboard engekho ngcwele udade bangcwele akahlabelela amakhorasi engekho ngcwele haleluya bathandekayo le ndaba kaKristu benike ndatsho bangcwele sathi sibheka phambili siqala into bangcwele ibisayiqaliwe futhi asuzuyiyeka ivangeli kaYesu ngenxa yoba abatata babetshisa iTV bangabikho haleluya bangcwele sizawuhlala bathandekayo ukholo lukuYesu siluqela mama azibotshwe indwele haleluya bangcwele brother ikati umzalwane akayichebi and umzalwane unxiba ibhatyi kaloku le nto isesenzweni singabi namapharapara kasembibathini iliteki lejina abasibelezilamba uyapha akwaselwandla apha uzawuyisa ukuba izalele izwi lenkosi abantu abaqwengekileyo abazovizitha apha abayaziyo le nto ngaphezu kwabo bafike wena kwabanye ootata benxiba ibhatyi wena unxiba ngabhatyi unxiba ingqubhatyi uzawuthetha izawuphila njani le nto uzayithetha xa ume kule ndawo xa bafika abanye benxiba ibhatyi wena ubunxiba ingqubhatyi le fiva ndithetha ngayo Botata bam, basingayilungiseleli. Sikhole simokolweni ma. Sikhole simokolweni. Yesu. Siqaqadekile abangcwele. Asinawulanda, akunakulanda Yesu abantu esimokolweni. Bazoqaqadeka phendulathi. Xa kuthiwa makwenzwele aphendulathi makwenzwele. Uba ngaba uyamkeli loo nto mntakathixo. yakho kodwa ilizwi liyakuxelela lona uba mamine uPawulos usixelele bantu imigaliselo yonqulo lwabantu bonke haleluya haleluya bathandekayo ithi le ndawo bathandekayo
singahlala sinokuzolo endlini kaThixo. Hallelujah. Inkinga nawo amadoda amakhulu xa ebekela izandla bangcwele kuthi kanti ngamadoda angcwele. Jesus. Amen. Nani bamama sanuyenza lento ingathi impelula. Athi umama xa efika endlini ayalikhonkonzwe ndikwabo. Ndayiqiza lekhiya ndijikela zapha ngongeza ngaphansi. Aya sis. Kodwa yona hlala. Yabona muthi Ivusele. asuzukhulula zibhayi. Sinqumbe indrubhakhe. Bana leya inyama ijasi ndinxibe. Maphe esixekweni ndithi uYesu uyakhulula. Kuba kaloku le nto asikuba noba ndiyombathisile bangcwele. Ndihloniphile bathandekayo. Enzilizwi bathinapheli nakanjani na ngoba isimilo sayo le nto sikhangeleka apha kwenzeni kwakho. Kunjalo. Kwenzeni kwakho. Ndanafika apha befundisa abantu abotata. Kodwa mzalwane usincede. Asibhuqa apha ebandleni. Hallelujah. Amen. Ngcono isikatu. Ungasibhongi umzalwane akanceli isikati. Umzalwane akayiceli ikati. Ungabuyi phaa isimokolweni uzovula inkonzo okanye uze enkonzweni unyelile. Yo. Ayisitsho ukufundisana. Utatuzana. Amen. Ngela xesha yayiseyiqinimba akazi ke ngobomama matyela siyekile ngoku. Yo. Amakoti Yo. basike baba bavele bathi aninanyani. Jesus. Aninanyani. Yo. Ayisiwa yemka kwaba mama bangenanyani. Abalama mama abananyana abamama. Ulapha ngaphakathi eloxesha wahlulwa imfundiso bamama. Hallelujah. Wahlulwa imfundiso. Azawuthi kula ufikayo uza kumamela imfundiso ibe nguye lozawuthetha la mazwi. Hey, boss. Ile fever thetha. Hallelujah. Siyabule. Injection ye-fever. Hey. Singaphumi phasi sibe sisixelela uba thina sizogida Yesu. Hayi sizohlabelela Yesu. Hayi thina sincediwe nguYesu. Hayi thina kwenzeke lena lena. Yawethu xa uphuma apha ngathi azo zinto awusazithetha uyithengisele inyani. Uthengisele inyani mzalwane. Bawubona ubophenywele. Bawubona ubophenywele. Kudala kuthethwa. Uzokuthandazela. Amen. Jesus. Ndiyayiqonda le nto ingena kade mntakaThixo. Kudala ulapha ndiyayiqonda ingena kade. Haleluya bangcwele. Uba ngaba awukayikholelwa le nto kaYesu thina siyivayo. Ndicela uze ngaphambili uzothandaziswa asizukuhleka thina. Asigwebi thina ukhona lugweba. Mabonke igama lenkosi. Nawe brada abangaba zikhona into sazenzayo ezinxamnye noThixo. Ndiza ngaphambili usixele noma uyicele le nto ingxaki kuwe. Kutheni mzalwane ungakhonzi kakuhle nje? Mabonke igama lenkosi. Kutheni mzalwane ungasenzi izinto senziwa ngabanye abazalwane? Haleluya bathandeka intoni nzima. La jokwe mama uthetha ngayo inzima umthwalo bangcwele enhliziyweni yomntu kaloku sikasinguYesu sikhululwe bangcwele sikhululwe funeke sivumele noba itshapeti le bangcwele. Haleluya kuhle bangcwele namba ndinokungqala. Amen. Siyabule. Namba ndinokungqala akho apha ndizolunga hamba ngifuna ulunga futhi ekulungeni kwam andifuna umosha into kaThixo. Andifuna into kaThixo. Ndifuna ubulunga ukuze umbone uThixo. noYesu unceda. Bangcwele ndicela ke sijongeni phaa ilizwi lomnikelo emveni koko sinikeleli sizoyinikela utata umfundisi inkosi. Asiphatheni udlabana
njengoba sibheka kuDisemba sikwe-festive. Amen. Ya abanye abangcwele banebudget emakhaya. Ya so kufuneka sazi ngoba uThixo uthi bathina xa sizawuphila siyokudibana kulo nyaka uzayo. Amen. Haleluya. Amen. Bantu igama lenkosi. Amen njalo. Lo uyadiva ukuba kaloku ixesha lebudget. Bethanda. Abanye abapha ngaphandle bakwi-festive. Amen. Ibudget yakho inye ngoku yokuba ngoku uqhuma ithula apha endlini. Uqhuma ithula, i-festive.